Governu entrega orsamentu retifikativu millaun 192 ba Parlamentu Nasionál. Iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, governu aprova ona projetu proposta lei orsamentu retifikativu tinan 2026. Nune'e iha sesta ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho Ministra Finansas Santina Cardoso, no Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, entrega orsamentu retifikativu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay. Ministra Finansas Santina Cardoso hateten, aumentu ne'e governu foti husi reajustamentu husi fonte finansiamentu Estadu nian, liuhusi utilizasaun saldu jerénsia, no mós reforsu husi reseita doméstika sira, ho objetivu atu asegura kombustivel no ai-han iha rai-laran, fó subsídiu ba kombustivel, no kustu ba Prezidénsia pro tempore CPLP nian, ne'ebé asume husi Timor-Leste hafoin aprovasaun OJE tinan 2026. Mai entrega ba Prezidente Parlamentu Nasionál proposta de lei retifikativu Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian, ho aumentu ba Orsamentu Jerál 2026 nian 192 milhões. Katak wainhira Konsellu Ministru aprova 176 ho alterasaun ne'ebé mak iha aumenta tan 15 milhões, entaun iha 192 milhões ne'ebé maka governu hato'o mai iha ne'e. Nia finansiamentu mai husi, ami haree ba programa sira ne'ebé maka programa sira-ne'e taka ona, entaun nia finansiamentu nafatin mai husi reseitas doméstika, no mós halo ajustamentu interna iha Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé maka husi liña ministériu mós. Ho ida-ne'e la iha pedidu ida ne'ebé mak atu dada fali tan osan husi esesu Fundu Petróleu nian, la inklui iha Orsamentu Jerál do Estadu retifikativu 2026 nian. Katak Orsamentu Jerál 2026 mai husi alterasaun interna, no mós finansiamentu husi programa interna ne'ebé mak iha. Esesu ne'ebé mak aprova tiha ona Orsamentu Jerál do Estadu 2026, mantein nafatin hanesan ida ne'ebé mak iha. Objetivu prinsipál ba iha programa haat, ida ba ka ba oinsá bele asegura stok mina nian, ne'ebé maka hanesan ita-boot sira hatene katak iha krize Médiu Oriente afeta mós ba Timor-Leste. Entaun Timor-Leste presiza atu asegura stok mina iha rai-laran, entaun ida-ne'e ita halo ona, no mós ida fali seluk ita subsidia mós ba kustu mina nian, ne'ebé mak iha determina tuir dekretu-lei ne'ebé mak iha tiha ona. Ida fali seluk ita mós tenta haree hela kona-ba katak wainhira iha presu sa'e mina nian, iha mós afetasaun ba kustu ai-han nian, entaun ida-ne'e mós ita asegura ba presu ai-han nian atu bele mantein, liuliu nesesidade báziku sira-ne'e, atu bele mantein iha presu ne'ebé mak razoavel para atu bele nafatin konsumidór sira la iha impaktu ne'ebé maka maka'as liu. Orsamentu retifikativu ne'e, governu aprezenta ho pedidu urjénsia, nune'e Prezidente Parlamentu hateten, Parlamentu Nasionál sei tau iha ajenda hodi diskute iha semana oin. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ne'e aprovadu ho totál biliaun 2.2 resin. Aumenta ho orsamentu retifikativu ne'e, Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e sei sa'e ba biliaun 2.38. Ekipa kobertura, GMN.